Kua whakatārewahia te Pire Wenerau e whakahou ana i te Ture Whenua Māori. Kua roa te Minita Whakawhanake Māori a Te Ururoa Flavell e tātāhia ana e te tī e te tā ki te āhua o tēnei pire. Hei tāna, mēnā ia i hiahia, kua pai noa iho tana kōkiri i te pire kia whakamanatia i mua i te kōwhiringa pōti hei te marama o Mahuru. Engari i whakaaro ake ia, pai kē atu te āta waiho mō tēnei wā kia pai ai te arohaehaetia o te pire. Hei tāna, e ono tau te pire e wānangahia ana i tēnei wā nei, me te aha kua tukuna ngā kōrero katoa mō taua pire kia whitikina e te rā, kia kitea e te katoa, arā kāre he muna kotahi i roto.